Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, кӑҫал пирӗн телерадиокомпани хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫав ятпа эпир хамӑрӑн паянхи тӗлпулӑва Галина Вострюковӑна, пирӗн Чӑваш радиора нумай ҫул ӗҫленӗ журналиста йыхравлас терӗм. Сывлӑх сунатӑп, Галина Витальевна. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ радиотлекенӗм, хисеплӗ телекураканӑм. Эп яланах ҫавӑн пек каланӑ эфира тухас умӗн. Тавтапуҫ сире пире итленӗшӗн. Галина Витальевна, тӳрех таврӑнар-ха яшлӑха, ҫамрӑклӑха. Студент ҫулӗсенчен пуҫласах тенӗ пек эсир радио передачӑсем хатӗрлеме пуҫланӑ. Мӗншӗн радиона суйласа илнӗ-ха? Студент чухне эпир радио ҫуртне килсе ҫӳренӗ. Арсений Тарасов пире илсе килнӗччӗ Раскал валли юрӑ ҫырма. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн пире Агния Михайловна Мадянова режиссер калать, Атӑр-ха эп сире тет, итлесе пӑхам тет, камӑн сасси мӗнле передача валли каять тет. Пӗрне итлерӗ, сан ял хуҫалӑх редакци валли каять, тепӗрне итлерӗ, сан тет, хулӑмрах сас-ха тет, тата вара ман пата черет ҫитрӗ те. Эп халь вуласа патӑм та, эс тет, ача-пӑча передачисем валли тет. Мана ун чухнех вӑл ҫав ача-пӑча передачисем валли суйласа хунӑ пулать. Анчах та, Галина Витальевна, эсир пултарулӑх ҫулне ача-пӑча кӑларӑмӗсенчен пуҫламан. Ял хуҫалӑх кӑларӑмӗсенчен. Тӗлӗнмелле пулин те тӳрех мӗнле шанса пачӗҫ-ха? Ял хуҫалӑх редакцине. Пӗррехинче Иван Сергеевич Серов калать. Эс тет, илтрӗм-ха тет, ӗҫ шыран тет пулмалла тет, аха теп. Атя-ха тет, сана тет, радио ҫуртне илсе каяп тет. Ман та тет Иван Степанович пур тет, пӗрле вӗреннӗ эпир тет. Вӗсем ют чӗлхе факультетӗнче пӗрле вӗреннӗ пулнӑ. Иван Степанович Степанов. Вӑл ун чухне ҫӗнӗ хыпарсем тӑватчӗ. Иван Сергеевич Серов ӗнтӗ вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче ют чӗлхесем вӗрентетчӗ. Сирӗн ентеш, сӑмах май каласан, ентеш ентеше пулӑшасшӑн пулнӑ пурӑнать. Катькассинчен вӑл. Вот ахаль те вӑл пӗлетчӗ те, эпир штан пулнине те, мӑшӑра та паллатчӗ. Вӑл калать, ата каяппӑр тет, карӑмӑр. Пире Павлов Иннокентьевич хӑй йышӑнчӗ. Каран передачӑсем тума пачӗҫ мана ӗнтӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пулнӑ ун чухне. Вара эп ҫӳренӗ районсем тӑрӑх пӗчӗк кӑларӑмсем илсе килнӗ те пучах валли. Вара мана ял хуҫалӑх редакцине илчӗҫ. Хӑратмари ял хуҫалӑх теми вӗт-ха питӗ анлӑ. Тата пирӗн аграри республики ҫав таранччен пысӑк яваплӑх. Эсӗ вара 20 урлӑ тин каҫнӑ ҫеҫ. Мана пӗри те хӑратмарӗ, мӗншӗн тесессӗн ялта ҫитӗннӗ ҫын выльӑх-чӗрлӗх патне туртӑм пулнӑ ӗнтӗ. Ман мӗншӗн тесен йӑмӑк та зооинженерный пӗтернӗ ял хуҫалӑх институтӗнче. Эпир выльӑх-чӗрлӗхпе туслӑ пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн выльӑх-чӗрлӗх нумай усранӑ. Кайӑк кӑшӑкне те нумай усранӑ, ҫавӑнпа та мана хӑратман вӑл ял хуҫалӑх теми. Паллах ӗнтӗ, ӗҫленӗ май вӗренсе пыран. Пучах программа ун чухне питӗ кӗрлесе тӑнӑ. Вӑл 45 минута тӑсӑлнӑ. Ҫак тапхӑрта ӗнтӗ, ҫак вӑхӑтра, ҫак хушӑра эпир унта статьи те пулнӑ, корреспонденци те пулнӑ, репортажӗ те пулнӑ, фельетонӗ те пулнӑ. Майӗпен мана та фельетонсем ҫырма ҫавӑн пек задани пара пуҫларӗ Илья Александрович. Фельетонсем ҫырас тесессӗн ҫирӗп кӑмӑллӑ та пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн фельетонсем ҫавӑн пек пурне те килӗшмест. Йывӑр-япӑр каласа памаҫҫӗ тата. Ҫӗрпӳ районне лекнӗччӗ пӗррехинче. Вара фельетон ҫырмалла пулнӑ Кӗлпук мучи пирӗн ӗнтӗ вулатчӗ ҫав фельетонсене. Ефим Никитич вара пӗррехинче ҫавӑн пек калать, ҫавӑн пек ҫитменлӗх пур-ха тет, ҫавӑнта тет. Кайса ҫырса килсе пар-ха мана тет. Вара эпир карӑмӑр. И мана пӗчченех ячӗҫ ӗнтӗ карӑм. Халь ӗнтӗ ҫамрӑк хӗрача. Мӗне ҫавӑн пек, ҫавӑн пек теп фельетон пирки шарламарӑм ӗнтӗ, ҫавӑн пек каласа парӑр-ха теп, мӗнле ҫитменлӗхсем пур сирӗн. Мана мананах каласшӑн пулмарӗҫ. Унтан хӗрсе кайнӑ хӗрарӑмсем каласа пачӗҫ. Каласа пачӗҫ ӗнтӗ. Эп ҫырмас, ҫырмас теп. Халь ӗнтӗ мӗне хупласа хунӑ та микрофона. Микрофона ҫыртӑм каласа панине. Кайран эфира тухсан хальхин, хальхине калаҫ тет. Пӗр хӗрача, пӗр хӗрача килсе кайнӑччӗ-ха та, нимле кӗлпук мучей те курман эпир тесе калаҫ тет. Ҫырчӗ ыйтса пӗлчӗ-ха вӑл, каларӗ, хӑй ҫырмасть тесе каларӗ вӗт-ха тесе калаҫ тет. Ҫавӑн пек тепӗр чухне Чейленме те тиветчӗ. Мӗншӗн тесессӗн йӑпӑр-япӑр никам та каласа памасть ҫитменлӗхсем ҫинчен. Усси пулнӑ-и ҫав пулнӑ. фельетонсенчен? Пулнӑ, пулнӑ. Пире те ҫырса паратчӗҫ мӗнле, мӗнле ӗҫсем пулса иртнӗ ун хыҫҫӑн. Мӗнле те пулин улшӑну пулнӑ-и лайӑх енне? Ефим Никитича сахал мар лекнӗ ӗнтӗ пирӗншӗн те пуль. Ӑна хӗненӗ те, пӑшалпа та пенӗ ҫак мӗнсемшӗн, ҫитменлӗхсем ҫинчен каласа панӑшӑн. Вот тӗрлӗрен ҫӗрте тӗрлӗрен, тӗрлӗрен пуҫлӑхсем пулнӑ. Улшӑну пулнӑ хыҫҫӑн. Ку жанр ӗнтӗ сан пурнӑҫунта, пултарулӑхунта тӗп жанр мар ҫапла Тӗп мар вӑл, тӗрлӗрен унта. Ытларах ӗнтӗ репортажсем тата мӗн те. Эпир ача-пӑча редакцине куҫиччен малтан ӗнтӗ пирӗн яла пырса кӗрсен передача пурччӗ. Мана уйрӑм пачӗҫ ун чухне. Пайланчӗ пирӗн мӗн Илья Александрович кайнӑ хыҫҫӑн пайланчӗ, пӗчӗкленчӗ передачӑсене кӗскетрӗҫ. Вӑхӑчӗ те улшӑнчӗ ӗнтӗ. Вӑхӑчӗ улшӑннӑ май ӗнтӗ. Ҫӗн йӗркелӳ хыҫҫӑн пуль-ха вӑл. Ҫапла. Вара передачӑсем улшӑнчӗҫ те. Пирӗн яла пырса кӗрсен ятлӑ кӑларӑм эпӗ мӗн тума пуҫларӑм. Ку, паллах ӗнтӗ, тӗрлӗ ялти паллӑ ҫынсем ҫинчен ӑстасем ҫинчен, пит юрататтӑмччӗ ӑстасем ҫинчен ҫырмашкӑн. Тата ялтан ниҫта курса ялтан ниҫта тухса курман хӗрарӑмсемпе калаҫма кӑмӑллаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем тап-таса чӑвашла калаҫатчӗҫ. Вот фронтра пулнӑ ҫынсемех, хӗрарӑмсемех вырӑсла чӑвашларах калаҫатчӗҫ. А кусем вара тап-таса, вӗсене итлесе ларан та чун киленсе тӑрать. Радиора, паллах, йӑлтах сасӑ урлӑ ҫеҫ каласа пама пултараймалла. Ҫапла. Унта ӳкерчӗк ҫук. Саспа вылямалла. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫавӑншӑнах кӑткӑс, йывӑр. Ҫапла вӗт. Пӗр вӑхӑтра астӑватӑп, Леонид Ильин радиожурналист, вӑл ӗнтӗ Питӗртенех вӗренсе килнӗччӗ, ҫапла вӗт. Вара вӑл радиоочерксем хатӗрлеме пуҫларӗ. Каласа панисӗр пуҫне хӑйӗн техӗмлӗ тутлӑ сассипе тата вӑл пурнӑҫри шавсене, сассене кӗртсе яратчӗ. Эсир те ҫавӑн пек пӗрле унран тӗслӗх илсе ҫавӑн пек ӳкерчӗклеме пултарнӑ пуль кӑларӑмсене. Ял хуҫалӑх редакцинче ӗҫленӗ чухнех шӑп-шавлӑ ҫырнӑ эпир. Ӗҫ шавне кӑтартнӑ тата ыттисене вот ҫав кил, кил хушшинчи, сӑмахран, выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк сассисене эпир яланах кӑларма тӑрӑшнӑ. Вӑл пирӗн мӗнле каламалла, ӗненмеллерех пултӑр тесе. Чӑннипех те эпир вырӑна кайса ҫырнӑ. Студинче ларса мар ҫынсемпе калаҫатпӑр ӗҫре, ӗҫ вырӑнӗнче. Тата эсӗ хӗрарӑмсем валли те ятарласа кӑларӑмсем хатӗрленине астӑватӑп. Ага, ял хуҫалӑх редакцинче ӗҫленӗ хыҫҫӑн мана пирӗн младший редактор тенӗ ун чухне программӑсемпе ӗҫлекенни ҫуккӑ. Мана макра-макра тенӗ пек ҫавӑнта куҫарчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ман питӗ калас килместчӗ. Питӗ кӑмӑллаттӑмччӗ ял хуҫалӑх редакцинче ӗҫлемешкӗн. Вара мӗн тӑван? Кирлӗ, куҫрӑм. Вара мана тунсӑхлан пултӑр тесе ӗҫ хӗрарӑмӗ пачӗ ӗнтӗ Ксения Павловна тухса кайнӑччӗ те Овчинникова. Вара ун вырӑнне передачӑсем тунӑ. Ун чухне те ҫавсем те пулӑшнӑ пуль мана ӗнтӗ тӗрле унта-кунта ӗҫлесе пухни хама валли ӑс темелли, хӑнӑху темелли. Галина Витальевна паянхи кунчченех ӗнтӗ вут пек, кӑвар пек вӗлт-вӗлт вӗҫсе кӑна ҫӳретӗн те ҫак уйрӑмлӑхпа та усӑ курнӑ-тӑр, ку ӗлкӗрет-ха тесе. Пулӗ, кам пӗлет. Ӑна пӗлеймесен те. Ӑна ҫӳлтисем, анран аслӑраххисем курнӑ пуль, пӗрле ӗҫлекенсем. Ҫӳлтисем, аслӑраххисем камсем пулнӑ? Ҫак 40 ҫул патне ӗҫленӗ те-ха, такампа та ӗҫлесе курнӑ вӗт? Курнӑ. Венера Петровнӑпа та ӗҫленӗ. Павлов Иннокентьевич хыҫҫӑн. Крысин хыҫҫӑн. Да, ҫапла Крысин хыҫҫӑн. Унтан Тамма та ӗҫленӗ-ха ӗнтӗ, Упассипе те ӗҫленӗ Станислав Александровичпа, Олег Федоровичпа та ӗҫленӗ. Ӗнерхи студент ӗҫлеме килсессӗн ӑна тӳрех темшӗн ача-пӑча кӑларӑмӗсем тума ыйтаҫҫӗ, сӗнеҫҫӗ. Анчах та ман шутпа, ача-пӑча валли тарӑн пӗлтерӗшлӗ юрӑхлӑ кӑларӑмсем ҫулланнӑ ҫын кӑна тума пултарать. Хӑй атте-анне, асанне-асатте пулсан. Темшӗн эп ҫапла шутлатӑп. Анчах сан шупунта та ҫам пек пулса тухнӑ. Малтан ял хуҫалӑх кӑларӑмӗсем, кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӗрарӑмсен кӑларӑмӗсем унта, унтан ҫӗнӗ пин ҫуллӑхра ача-пӑча кӑларӑмӗсем. Татьяна Витальевна Ильина, Леонид Иванович Ильин та вӗсем вӗт-ха ача-пӑча редакци витӗр тухнӑскерсем. Астӑватӑп эпӗ ача чухне те ертсе пыратчӗҫ вӗсем. Пӗрле ларса шутлар ятлӑ кӑларӑм пурччӗ пек астӑватӑп. Тӗлӗнмелле лайӑх кӑларӑмсем чачӗ. Желтов пулчӗ ун хыҫҫӑн, унтан пулчӗ Никифоров та. Вара кайран мана Николай Михайлович вӗсем нумайшар ӗҫлемерӗҫ. Пӗр-ик ҫул, виҫ ҫул ӗҫлерӗҫ-и вӑт ҫавӑн пек. Вара калать, мана чӗнсе илчӗ те, айта-ха тет, ача-пӑча редакторӗсем тет, улшӑнсах тӑраҫҫӗ, пӗри те ӗҫлесшӗн мар тет. Маншӑн ҫывӑх та вӑл ача-пӑча. Эс те ҫавах та педагог тет, сана тет ҫӑмӑлрах пулать тет, ӗҫлесе пӑх-ха тет. Хӑвӑн та ик ача ҫапла вӗт. Вара мӗн тӑвас, эпӗ халь те шутланӑ-ха вӑл ача-пӑча редакци маншӑн мӗнле калама ют пулман. Унта инсценировкӑсем вылянӑ чухне чӗнетчӗҫ, ертсе пыма чӗнетчӗҫ хушӑран. Вара килӗшрӗм ӗнтӗ. Вара ун чухне калать, эс тет, Эльби пекех тет, тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫлен вара тет. Эльбирен те иртмелле пулчӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухсассӑн та. Ҫавӑн пек юратса пӑрахрӑм эп ачасене те. Ачисем ахаль те вӑл юратмалла ҫынсем вӗт-ха. Вӗсем питӗ уҫӑ кӑмӑллӑ, мӗн калас тенине калаҫҫӗ, чунӗнче мӗн пур ҫавна уҫса параҫҫӗ. Пӗррехинче ҫавӑн пек малтан вӗт-ха хутпа ҫыртарса калаҫтарнӑ ачасене. Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ шкулне кайнӑччӗ ун чухне. Ачасене хутсем ҫырса параҫҫӗ, камӑн мӗн каламалла. Эп калап, хутсене илсе хурӑр-ха терӗм. Вӗсен вӗт вӗсене хӑйсене калаҫма хӑнӑхтармалла, мӗншӗн тесен вӗсен экзамен та тытмалла, хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултармалла. Вара пӗр, пӗр, пӗр вӗрентекен те кӑмӑлсӑрах пулчӗ малтан, Карен вара тав турӗ. Вара ачасемпе ҫавӑн пек калаҫрӑмӑр ирӗклӗ. А вӗсем тет, кирлӗ маррине те калаҫ тет. Эп кирлӗ маррине илместӗп теп, мана мӗн кирлӗ ҫавна илеп теп. Вара ачасемпе лайӑх передача пулчӗ ун чухне, ирӗклӗ ҫавӑн пек калаҫрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вара пӗрре те нихҫан та хутпа калаҫтарса курман ачасем яланах. Ну, тасатмалли нумайрах пулатчӗ ӗнтӗ. Анчах та калаҫӑва Анчах чӗрӗ. Ача хӑй шухӑшлани пире те радио итлекенсене тӳрех вӑл туйӑнать. Ҫапла вуласа пани вӑл малтанах тӳрех сисӗнет. Ай, ку вуласа парать тесе шутланӑ. Ҫуккупассипе эпир каҫхи юмахсем тума пуҫларӑмӑр. Пӗррехинче мана чӗнчӗ те калать, асанне юмахӗсем пин эрнере пӗрре пурать пулатчӗҫ. Малтан уйӑхра пӗрре кӑна пулнӑ вӑл. Кайран вара эрнере пӗрре тума пуҫларӑмӑр. Унтан вӑл та сахал пек туйӑнчӗ. Вара айта тет, кашни кун тет, пилӗк кун эрнере каҫхи юмахсене кӑларап эфира тет. Эп хирӗҫ мар тет. Біз туса пӑхма пултаратӑн тет. Тӑрӑшатӑп тет. Мӗншӗн тесен юмахӗсем малтанах ӗнтӗ эпир юмахӗсене Асанне юмахӗсенчен кӑштах илтӗмӗр уйрӑммӑн. Унта вун минутлӑх анчах та ӗнтӗ. Вера Голубева ертсе пыратчӗ ҫапла. Вера Ивановна Голубева, Раҫҫей Федерацин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Унпа питӗ нумай ҫул ӗҫленӗ эпир. Зоя Никанорова ӗҫлетчӗ сирӗн патра Зоя Никанорова каран шӑнкӑравра пулнӑ-ха вӑл. Шӑнкӑравӗ вӑл пирӗн улшӑнчӗ Николай Михайлович чухнех. Ун чухне вӗт-ха улшӑну тапхӑрӗнче ятне те улӑштарттарчӗҫ мана хатӗр пул радиожурнал вырӑнне. Паллах, совет тапхӑрӗ иртсе кайса хатӗр пул кӑларӑм ячӗсем те Ним те улшӑн япӑх хӳчӗк вӗт-ха яланах хатӗр пул тенине пӗлтерет вӑл теп те. Улӑштармалла, улӑштармалла тет Николай Михайлович. Ну, улӑштарар пин, ата шӑнкӑрав. Вара аса илер-ха, мӗнле-мӗнле кӑларӑмсем ертсе пытӑн ҫак ку ӗмӗрте? Ой, вӗсене ҫырмалатчӗ пуль, питӗ нумай. Астумастӑн та? Астумастӑп та. Питӗ нумай вӗсем. Пӗр вырӑнта мӗнле 40 ҫул таран ӗҫлеме пулать? Сӑмах май, паян та вӗт-ха килсе ҫӳретӗр радиора, кӑларӑмсем пур ҫапла вӗт кассӑн-кассӑн. Ниҫта та, нихҫан та каяс килмен-и вара? Ҫук. Мӗншӗн тесен мана сӗннӗ пулнӑ многотиражкӑна ун чух хваттер ҫуккӑ, хваттер паратпӑр терӗҫ. Каймарӑм. Хваттер те кирлӗ мар. Хваттер те кирлӗ мар. Юратнӑ радио ӗҫӗ пултӑр. Маншӑн вӑл тӑван кил пек. Миҫере 11 сехетре каҫхине ӗҫрен кайни те пулнӑ вӗт. Ҫынсемпе ҫавӑн пек калаҫса ларатпӑр, ларатпӑр та вӑхӑт мӗнле иртнине сисместпӗр. Мӗншӗн тесен ҫынсен каҫхи ӗҫ хыҫҫӑн вӑхӑчӗсем ҫук. Пур ӗҫ хыҫҫӑн анчах килме пултараҫҫӗ тепӗрисем. Вӑт ҫавӑн пек калаҫса лараттӑмӑрччӗ. Е хам передачине ҫитесси валли ҫӑмӑлрах пултӑр тесе тата маларах туса пыраттӑмччӗ. Ҫавӑн пекки пулнӑ ман. Вӗт сӑмахран тепӗр эрне валли тумалла ман. Эп на халех ҫавӑн пек туса пыраттӑмччӗ. Чӑнах та эп хамӑн ӗҫе питӗ-питӗ юратнӑ. Тен, ҫемьерен те мала хунӑ пулӗ бына. Мӗншӗн тесессӗн мана килте те ӑнланатчӗҫ ӗнтӗ, тумалла-тӑк тумалла. Вот ҫав йывӑр тапхӑрта та тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пирӗн транспортсем тухма, транспортпа тухма май килмен, автобуспа ҫӳренӗ. Маншӑн канмалли кун уяв пулман. Тепӗр чухне ман передача тумалла, эфира кӑлармалла, материал ҫук. Ӑҫта каймалла? Ҫывӑхри хӑть хам района та ӑҫта ҫывӑха каяттӑм, ҫавӑн пек автобуспа ларса. Ӑҫтан-ха вӑл ҫак юрату? Ачалӑхра аҫӑр-аннӗр хывса янӑ ӗҫченлӗх пур ӗнтӗ вӑл чӑваш ывӑлӗ-хӗрӗн. Ҫапла вӗт? Унсӑр пуҫне радиора ӗҫлеме ӗмӗтленсе ӳсмен вӗт-ха ӗнтӗ. Эпӗ радио итлесе ӳснӗ ҫав. Юратнӑ-и ун чухне? Юратнӑ. Эп уроксене тӑваттӑмччӗ радио итлесе. Юрласа ӗҫлеттӗмччӗ мӗне ҫӑмӑлрах уроксене юрла-юрла сӑмахран тӑван сӑмах тӑван юрӑсем. Петр Кузьмич Андрей хӗркелесе пыратчӗ. Тавтапуҫ ӑна пуриншӗн те. Питӗ пултаруллӑ ӑста, типтерлӗ ҫынччӗ вӑл питӗ. Тӗплӗ. Тӗплӗ тӑватчӗ вӑт ҫавна ҫавӑнтан вӗреннӗ самай ӗнтӗ. Ну, ун пек пулма тӑрӑшнӑ та ун пекех пулаймастӑм ӗнтӗ. Мӗн тӑвас тен, ҫын хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ пур. Вот, вот ҫава малтанах ӗнтӗ спектакльсене итлеттӗмччӗ питӗ. Серафима Мироновна Ефимова чухнехи диктор. Вӑл вӗт-ха ертсе пыракан кӑна пулман, вӑл спектакльсенче те вылятчӗ. Вот ун пултарулӑхӗ ҫав тӗрлӗ енлӗ пулнӑ. Вӑл вӑрҫӑ ветеранӗ пулнӑскер, вот питӗ тӑрӑшатчӗ, радио ҫуртне час-час пыратчӗ. Маргарита Кирилловна Кабета вӗҫлеме пуҫласассӑн та вӑл ҫана яланах пырса тӗрӗслетчӗ, ӑҫта йӑнӑш кайнӑ, тӳрлетме пыратчӗ. Ун пек ан ту, кун пек кала, кун пекрех ту. Яланах вӑл уншӑн пӗрремӗш учитель пулнӑ та пӗр вӗҫӗмех пырса тӑратчӗ. Пирӗн ӗҫре ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ текенни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫапла вӗт? Кирек ӑҫта та ҫаплах пуль-ха вӑл. Аслисем ҫамрӑксен ҫумӗнче кӗҫӗн ӑру аслӑ ӑруран вӗренсе пыма май пултӑр тесе. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Пирӗн пулнӑ вӑл. Питӗ ҫыхӑну ҫирӗп пулнӑ. Пырса ҫӳретчӗҫ ветерансем пырсассӑн та эпир кунта ҫакӑнта малтан ветерансем тӗл пулма килетчӗ-ҫке-ха. Килеттӗмӗрччӗ вӗсене курассишӗн передача тумашкӑн. Перов та ҫавӑн пек кашнинчех килетчӗ Иван Николаевич. Вот вӗсемпе курса калаҫассишӗн килеттӗмӗрччӗ. Ман пурнӑҫра виҫӗ Валентина. Валентина Чаплина, эпир унпа питӗ передачӑсем нумай тунӑ. Бабушка валит и кот вездеход. Унтан Валентина Минеевпа тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Вӑл кайран вӗт-ха ӑстаҫӑ пулса кайрӗ те тӗрӗсси тӗртсе тӑватчӗ вӑл пӗтӗмпех. Ун патне, ун патне кайса ачасемпе вӑл ӗҫлетчӗ питӗ, музейра ӗҫлетчӗ. Вӑт пӗтӗмпех ҫавсем ҫинчен, ҫавсем ҫинчен передачӑсем хатӗрленӗ май вӗсенчен те нумай вӗреннӗ. Тата тепри вӑл Палай Илпи Валентина Андреевна. Унпа та тачӑ ҫыхӑну тытнӑ, ун патне кайса ҫӳренӗ эпир. Унӑн инсценировкисен, унӑн калавӗсен инсценировка тунӑ кӑна паллах ӗнтӗ Зоя Сергеевна Никонорова тӑрӑшнӑ нумай. Тавтапуҫ пурне те. Тата Люция Изосимовна Ильина, вӑл пирӗн студире ӗҫлекенни темелле пулин те, пӗр вӑхӑт эпӗ Шӑнкӑрав студи йӗркелесе янӑччӗ. Ҫав Шӑнкӑрав студине вӑтӑр шкул ачисем ҫӳретчӗҫ. Пӗрремӗш класранах вот ҫӳрерӗҫ те, кайран вара ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн суйланса юлчӗҫ-ха вӗсем. Ҫав ачасене питӗ пысӑк тав. Вӗсем мана хавхалантарса тӑнӑ. Вӗсем пире ӑнланса ӗҫленӗ. Вӗсем шӳтлетчӗҫ эпир передачӑн чухне эпир передачӑсене инсценировка майлӑ тума тӑрӑшаттӑмӑрччӗ ҫавӑн пек. Калаҫуллӑ. Халь ун хыҫҫӑн кӗскелчӗҫ те вӑхӑтсем халь ун пекех мар ӗнтӗ. Галина Витальевна, тавтапуҫ паян пирӗн пата килсе радио итлекенсене, чи малтан ҫавна калам, ху каланӑ пекех, телекуравҫӑсене хӑвӑрӑн пултарулӑх ҫулӗ ҫинчен каласа панӑшӑн. Валентина Андреевна Элпи пекех нумай ҫул ӗҫлерӗр пулсан радиора, эппин ун пекех ҫӗр урлӑ каҫмалла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ хӑнана чӗннӗшӗн. Халӗ эпӗ ӗнтӗ хамра итленӗ радио итлекенсене, куракансене чӗререн тав тӑватӑп. Пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн сывлӑхлӑ пурӑнӑр, телейлӗ пулӑр. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларма вӗҫлетпӗр. Тепӗр хут каласа хӑварар, кӑҫал пирӗн телерадиокомпани хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тунӑ май эпир Чӑваш радиора 40 ҫула яхӑн ӗҫленӗ Галина Вастрюковӑпа калаҫрӑмӑр. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.